Oh capitano! Oh capitano! Metti a posto Tratta con cuore il nostro cliente Il capitano Bemo Senza di te non andremo lontano Quando vuoi Marco Bemo Capitano Vai rientrilo fino all'orlo Quando sei pronto? Dai Marco Bemo Ti scordiamo dalle gambe C'è messo in giù Adesso il cuore non lo fa Il cuore non lo risette E dai E devo lavorare Prima piano Vabbè deve anche vivere però Era indeciso Marco Vabbè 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 vedeva che dalle bale Ma che fai? Ma vieni di nuovo lì Ma vabbè L'abbia già fanno Vabbè Vabbè Non ha fatto le sopracciglia Davi qua Iva Mino Non ti muoviamo il culo Ti agitiamo tutto Vabbio Vai Vabbè Vabbè